Биэрэбитин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр уонна кинилэр оҕолоругар оҥоһуллар социальнай реабилитация туһунан Үлэ министиэрсибэтин брифиныттан саҕалыыбыт. Республикатааҕы доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ барыта 371 анал байыаннай дьайыы дьиэ кэргэттэрэ кэлэннэр реабилитация бардылар. Ол иһигэр 222 оҕо уонна 149 улахан киһи. Бу кэлэ сылдьар кэмнэригэр биһиэхэ ахсынньы ый 27 күнүгэр биһиги республикабыт циркатыгар сүрдээх улахан мероприятие буолан ааста. Туох аан дойдутааҕы инбэлииттэр күннэригэр аналлаах. Ону бастакы чааһыгар биһиэхэ кэлэннэр консультация биэрдилэр, ону таһынан арааһынай мастер-класстар буоланнар төрөппүттэр оҕолорун кытта сүрдээҕин интириэһиргээн онно кытыннылар. Консультацияны биһиэхэ социальная защита управлениетын специалистара, ону таһынан социальный фонда специалистара кэлэннэр төрөппүттэргэ сиһилии кинилэр туох льготалаахтарын, хайдах докумуоннарын оҥороллорун туһунан кэпсээтилэр. Ону таһынан бу иккис чааһынан сүрдээх улахан концерт буолла цирка аренатыгар. Онно кытыннылар биһиги эстрадабыт сулустара, филармония артыыстара уонна, конечно, биллэн турар биһиги оҕолорбут, төрөппүттэрбит. Уонна бу ааспыт бу буола турар заездка маамалар кэлэ сылдьар специальнай байыаннай дьайыы оҕолор дьиэ кэргэттэр маамалара бараннар материнскай слава диэн Россиятааҕы Матери России региональнай фондун музейыгар сырыттылар. Ону таһынан Прасковья Петровна Борисованы кытта көрсөннөр сүрдээҕин сылаастык, истиҥник кэпсэттилэр. Быһа эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Александра Шиноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Саха сиригэр ахсынньы бэсиһэ республикатааҕы оҕо уопсастыбаннай хамсааһынын күнэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар ыал олох төрдө диэн ааттаах форум ыытылынна. Патриоттуу өйү-санааны күүһүрдэр күнү көрсө Нам улууһун үөрэнээччилэригэр Бастакылар күннэрэ диэн фестиваль иккис төгүлүн ыытылынна. Саха сиригэр ахсынньы биэс күнүгэр ураты бырааһынньык бэлиэтэнэр республикатааҕы оҕо уопсастыбаннай хамсааһынын күнэ. 1992 сыл ахсынньы бэһис күнүгэр Саха Республикатын оҕо уопсастыбаннай холбоһуктарын сойууһун сүлүөтэ тэриллибитэ. 2010 сыллаахха республика салалтатын өйөбүлүнэн оҕо бары уопсастыбаннай холбоһуктарын түмэр Дьулуур оҕо хамсааһына тэриллибитэ. Эһиилигэр 2014 сыллаахха Саха Республикатын президенэ Егор Борисов ыйааҕынан ахсынньы бэһис күнэ оҕо уопсастыбаннай хамсааһын күнүнэн биллэриллибитэ. Күн бүгүн республикаҕа бастакылар хамсааһыннара Юные якутяне уопсастыбаннай судаарыстыбаннай хамсааһыннар үлэлииллэр. Бэлиэ күнүн бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэтин тиэртэ. Дьокуускай таһынааҕы Марха бөһүөлэккэ социальнай тутуу барар, итинтэн иккитэ үөрэх салаатыгар ыытыллар. Ол курдук кадеттарга интернат дьиэ, онтон Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар эбии корпус тутуллар. Ийэ дойдуну арҕаччылааһын кыайыгас-хотугас сатабыллаах буолуу кадет оскуолатыгар ити өйдөбүллэргэ олоҕуран үөрэх салҕанар. Сотору аны саҥа интернат дьиэҕэ көһүөхтэрэ. 120 миэстэлээх сырдык таас тутууга оҕолор кэҥэс хосторго олоруохтара. Билигин 4-5 киһи түбүгүрэ сылдьар уонна Саҥа дьыл саҕана хайаан да бүтэриэхпит диэн эрэннэрэллэр. Билигин фасадная работа оҥоһулла сылдьар, внутренние инженерные сети оҥоһулла сылдьар. Уонна иһинээҕи оттон отделкатын үлэтин оҥоһулла сылдьар. Материаллара им барыта баар. Манна оттон туох дьон кыратык тиийбэт, онугатын ол ити ол Дмитрий Дмитриевич эттэ, күүһүрдэн биэрин диэтэ. Саргылаах Саҥа дьылы көрсө бэлиэ түгэн үөрдүөҕэ диэн Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар бүк эрэнэллэр. Оскуола салҕанан бүттэҕинэ оҕолор бары биир сменаҕа үөрэниэхтэрэ, техническэй үөрэхтээһин күүһүрүөҕэ, медицина кластерын арыйыахтара. Эбии саҥа корпуска бу иккис этээһинэн билиҥҥи оскуолаттан быһа киирэҕин, манна билин 90-тан тахса киһи үс этээһинэн арахсан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Эбии корпуска хайыы-үйэ остуоллары, паарталары, ыскааптары таҥан туруораллар, атын хосторго кырааскалыыллар, маҥхаталлар. Манна химия, физика, биология уруоктарыгар уопут оҥорор лабораториялары урукку актовай саалаттан үс бүк киэҥ түмсэр сири оҥорбуттар. Онтон кухнялаах, 100 миэстэлээх остолобуой бастакы этээскэ баар. Кыргыттарга аналлаах домоводство иистэнэр хос, ас буһарар хосторо, уолаттарга маһынан уһунарга мастерскойдар баар буолаллар. Иккис дополнительный спортзал баар буолар. Ону таһынан буоллаҕына таһырдьа площадкалар тутулуннулар. Футбольное поле отдельно, баскетбольное поле, уонна туох беговой дорожка уонна детская площадка оҥоһулунна. Марха бөһүөлэгэ кэлин биллэ кэҥээтэ. Уһаайба быстаран дьон дьиэ-уот оҥостон олохсуйар. Бөһүөлэккэ икки улахан таас тутуу болдьоҕор силигэ ситэрэ, онон кытаанахтык хонтуруолланар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Марха, Чекускай. Уус Алдан улууһа уотурбаннан бэйэтин хааччынар кыахтанна. Ааспыт сылтан саҕалаан Мүрү агро тэрилтэ улуус үбүлээһинин көмөтүнэн дьиэ-уот тутунан оборудование ылынан комбикорм оҥорон таһаарар сыах үлэлэтэн эрэр. Билигин боруобалыыр баартыйалар оҥоһуллаллар. Сыах толору үлэлиир күүһүгэр киирдэҕинэ чааска биир тонна хороҕор муостаах эбии аһылыгын оҥорон таһаарыа. Билигин уотурбалар туһаныыга көҥүл ылар инниттэн тустаах чинчийиини ааһаллар. Сыах соторунан аанын тэлэччи арыйан улууска сүөһү-сылгы иитээччилэрдиин үлэлэһэр күнүн күүтэр. Сибисититтэн иһиттээхпит. Онно кутан дьэ ингредиеннэрин батын буккуйар. Ол ол буккуйан баран кини бу туохха бараҕа? Грануляторга бараҕа. Ол гранулятор бу дьэ кириэстээн таһааран кыракый гранула курдук оҥортуур, комбикорм гранулатын. Ол кэннэ дьэ бу уһун транспортерунан баран сойон тиийэн ол түһэр. Иһиппитигэр тиийэн түһэр. Бэйэбит оттон маһынан иһит оҥорбуппут. Үөһээ Бүлүү улууһугар Ыал олох төрдө диэн ааттаах форум ыытылынна. Тэрээһин пленарнай чааһын таһынан түөрт секциянан үлэ барда. Ол түмүгэр резолюция ылыннылар. Салгыы Валерия Золотарева кэпсиир. Бу форум сүрүн сыала-соруга ыалы бөҕөргөтүү, оҕону төрөөбүт тылынан иитии, өбүгэлэртэн хаалбыт муударас, сиэр-туом, оҕону олоххо бэлэмнээһин үөрүйэхтэрин тарҕатыы, опыт атастаһыыта, эдэр төрөппүттэргэ ону тиэрдии буолар. Оҕо сатабылын 90 бырыһыанын төрөппүтүн холобуруттан ылар диэн үөрэхтээхтэр быһаараллар. Оттон билиини-көрүүнү 80 бырыһыанын эмиэ төрөппүттэриттэн ылар. Онон бу ыалга ийэ-аҕа тэҥ оруоллаах буолууларын уонна аҕа аптарытыатын үрдэтии эмиэ бу форумҥа таарылынна. Ону тэҥэ оҕону өбүгэлэрбит астарынан аһатан, кэлэр кэмнэргэ чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах буолалларын ситиһиигэ туһуланар. Доруобай, чөл бэйэ аһылыга, иитии үтүө үгэстэрин ситимэ, анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбыт дьиэ кэргэттэригэр аналлаах уонна инбэлиит оҕолоох ыалларга аналлаах тэрээһиннэри улуустан да, куораттан да кэлбит испиикэрдэр ис-иһиттэн ырытан ыыттылар. В любом районе, независимо от того, есть ли там реабилитационный центр свой или нет, но должен быть именно клинический или нейропсихолог, который занимался бы непосредственно абилитацией и восстановлением нарушенных функций у наших детей. Это позволило бы в разы увеличить эффективность работы других смежных специалистов, и педагогов-психологов, и логопедов, и дефектологов. Это, на наш взгляд, основа той социальной реабилитации, в том числе и медицинской, которая бы могла продвинуть и саму реабилитацию, ее результативность. Хас биирдии хайысхаҕа дьон этиилэрин истэн, санаа атастаһан форум түмүгэр резолюция ылыннылар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Патриоттуу өйү-санааны күүһүрдэр күнү көрсө Нам улууһун үөрэнээччилэригэр Бастакылар күннэрэ диэн фестиваль иккис төгүлүн ыытылынна. Бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн 17 оҕо Россия гражданнара буолбуттарын туоһулуур саҥа пааспардарын долгуйа туттулар. Память народов диэн кыайыы 80 сылыгар туһуламмыт литературнай монтаж күрэҕэр 18 оскуола икки бөлөҕүнэн кытынна. Фестиваль саамай күүрүүлээх, күүтүүлээх түгэнинэн оҕолорго ырыа-тойук, хаартыска күрэхтэрэ, футбол, баскетбол, Корнхолл курдук спортивнай оонньуулар, постер ойуһун күрэхтэрэ ыытылыннылар. Маны тэҥэ Саха сиригэр оҕо хамсааһынын үлэтин кэпсиир быыстапка турда. Биһиги бу Ийэ сүрэҕэ диэн постановканы көрдөрө кэллибит. Үчүгэйдик күүскэ бэлэмнэммиппит. Манна бу маннык постановкабыт били маннык смыслын иин барытын маннык раскрывайдыырга бэлэммит. Бу тоҕуһунус сылларга тэриллибит Союз детских общественных объединений Якутии диэн биһиги Единое детское движение Якутии Дьулуур, стремление уонна Российское движение школьников уонна навигаторы детства уонна движение первых историяларын, кинилэр символикаларын туруортааммыт выставка тэрийдибит. Амматааҕы эдэр туристар станцияларыгар күн бүгүн 180 оҕо дьарыктанар. Манна оҕолор спорт, туризм эйгэтин барытын хабан, интэриэһинэй дьарыктарга сылдьаллар. Бу туһунан Амматтан биирдэлээҕим Тамара Сметанина сюжетыгар. Амматааҕы эдэр туристар станциялара 1999 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн оскуола саастаах оҕолор биир сөбүлээн дьарыктанар сирдэринэн буолар. Станция иитиллээччилэрин үс хайысханан сайыҥҥы, кыһыҥҥы туризм бары көрүҥнэрин хабан үөрэтэр. Былырыҥҥы 105 оҕо дьарыктанар этэ. Быйыл буолла 190 буоллун эрэ. Оҕолор тоҕо эттэхпитинэ штабпыт эбилиннэ, биир педагог эбилиннэ, холобура, онон оҕо элбээтэ. Узаллаах буоламмыт уонна батарабыт оҕолорбутун. Станция педагогтара оҕолор болҕомтолорун тардан араас интэриэһинэй, туһалаах дьарыктары ыыталлар. Ол курдук бу күннэргэ Байанай ыйын түмүктүүр эдэр булчут суолунан диэн иитиллээччилэрин истэригэр күрэхтэһии тэрийэн ыыттылар. Байанай ыйыгар биһиги бэйэбит айылҕа аһыта дьон буолбут быһыытынан оҕолорбутун тыаҕа үөрэтэбит. Онон бу Байанай ыйын туохтааҕар да тэрээһиннээхтик ыыта сатыыбыт. Былаайыт барыта бу оҕолорбутун төрүктүүр түһүмэхтэрбит. Кыраларбыт сатаабаттара биллэр, хаҥа сылдьан эрэр дьоннор бааллар. Ол быыстарыгар дьэ көрөгө үрдү үөһэ тахсар. Ол быанан устарга опыттаах оҕолор эмиэ бааллар. Күрэххэ оҕолор хамаандаларга арахсан аҕыс түһүмэхтээх күрэххэ кытыннылар. Биһи араас бу препятствиялары иннин бардыбыт. Бу тыаҕа ситуация, например, уу барыта буолан хааллаҕына инин барытын үчүгэйгэ гынарга инин. Оттон бу кыртыйга ол вышка таспыт, оту вышка ол стена таспыт, онно мастардаах тохтайым. Бириэмэ Команданан барытын таастыбыт, хайаатыбыт. Дэ киэни онно бириэмэни тохтоттулар. Таһам ыарахан курдук узеллар. Оҕо улахан аҥары тотой узелы просто билбэт саҥарды кэлбиттэр. Бу курдук Амма туристара араас күрэхтэргэ кыттаннар сатабылларын үрдэтэллэр, билиилэрин хаҥаталлар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күнүскү хонуммут итинник, көрсүөххэ диэри.